Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Biamono kigima omurigirire bw'Ensoko no kwegena kwane buna emambi yao nigegendete buya na nigogendete kwegokia nemerobiri yaitu kurugaiga Ensoko TV oboroso bw'umugusi chitariki ni 5 mutienyi n'umutangani mwaka bw'ekiri bubere 2025 noyomo andonsi asore rero bono n'entunda yane entangani kigima tumirane naye asomorobiri bw'etorobini ekarango gukwani buna Happy New Year. Erietari Linet Nyambane karango kwarigania tusange kurubono wika chinsa isano na emocho mubasobweri tukori rero. Etorobini nigo tokunye chakera kumureka kurwa chinsemo cha Machakos ase omorendio yomo aitire wika gukwa nebibago ensemo ya kwa Gwango imeye county ya Machakos. Ebibago ebyo nigo bya musagane to morendio yu orenge kurenda eduke ya masenseme yu ase batigerete abantu bande chingoma chintindi. Egekore ekyo nigo kirirete omugambi bw'enseme yu wesoke na kurukuborya gochia ase abamenyi b'enseme yu kubwaterana erikwene kibuna obosari ngo sirabore ase ensemeyo. Kwa majina ni Matthew Mule, Senior Chief Mumbune Location. Siku ya kukucha ya leo kama saa 12 nilipikiwa simu na mzee wa kijiji. Kijiji tunakiita Mwangaza, ni Lower Kiandani Sublocation. Anieleza ya kwamba kuna watchman wamepatikana ameuliwa ambaye anachunga hiyo maduka ama hii stage maduka iko kwa Ngongo, na mmoja ameumizwa sana. Na kupata hayo nilimwarifu naibu wa chifu wa hapa Kiandani Sublocation akimbie kwa scene vile tunafanyanga kikazi, na mwalifu bwana CS na polisi ili washughulikie hiyo, kwa sababu hiyo ni kazi ya polisi. Na hakukuwa muda mrefu OCS wakatuma hata ambulance ya kushughulikia aliye hai ambaye alikuwa ameumizwa, akimbizwa kwa hospitali ashughulikiwe kwa dharura. Na polisi walikuja kwa scene wakafanya vile wanafanya maneno ya investigations, wakachukua picha za scene na wakapeleka mwili wa marehemu Machakos Level 5 Hospital. Hivyo ni kusema hayo maneno kuhusu hicho kisa iko mikononi mwa polisi, wanafanya uchunguzi kulingana na kazi ya polisi vile inahitajika, na kuangalia waliotekeleza hiyo kazi mbaya, hiyo maneno ya uhalifu wa kumuumiza watchman na kuua hata mwingine. Hivyo ni kusema wananchi watulie, serikali itaendelea kushughulikia na kuingilia ipasavyo. Na ile onyo ninaweza toa mimi kama area chief ni kwamba wale watu wanatekeleza maneno ya uhalifu, serikali haitalala, takimbizana na wao, wakamatwe, na hasa wale wamefanya hiki kitendo ambao ni cha kuhuzunisha sana. Wananchi pia tunawahamasisha tushirikiane na wao kama serikali, wakiona mtu ambaye ni watabia wanaficha kwa maploti ama mahali popote pale, wanaweza kutupasha habari, kusaidiane kusafisha area yetu iwe ya amani, biashara iendelee kwa njia ambayo inafaa na watu wawe wamechungwa kisheria. Kwa majina naitwa Boniface Mwema, mbebaji wa bodaboda hapa Machakos Town. Ilikuwa tu asubuhi ya leo ndio tumeamuka. Penye tu tunaamuka tukiingia kazini tukawapata watu wawili wakiwa mmoja ameuawa lakini mwingine alikuwa tu anajifahamu, alikuwa anaongea lakini hakuwa hali mzuri.
Kwa harakati hiyo, mmoja amechukuliwa na polisi akapelekwa hospitali, ule mwingine baadaye amechukuliwa kupelekwa mochari sababu alikuwa amegongwa na kitu aina ya chuma, lakini kichwa pande ya nyuma. Wamepatikana hapa ni kwa Ngongo, iko Machakos. Askari walifika hapa mapema saa 12 hivyo, na kwanza wakachukua ule mwenye alikuwa anaongea akapelekwa hospitali, kisha baadaye wakakuja wakachukua tu information, na baadaye wakachukua mwenye alikuwa amefariki. Aswa hizi vitendo zimekuwa mingi hapa Machakos sababu ukiangalia kutoka 24th huyu ni mtu wa 6 hapa Machakos sahi, kwa wale wenye wameuawa. Sasa hapo ni serikali watie nguvu upande wa security, especially masaa ya usiku sababu ndio hizi vitendo zinafanyika. Kwa majina ni David Kingongongo. Tulitoka asubuhi, mama alitoka asubuhi kupeleka mtoto shule. Akakuta hiyo watchmen wakilashwa chini. Ndio akakimbia akaja akaniita. Kutoka nilikuja nikawakuta hapa chini. Nikaangalia nikakuta watchmen yuko hai, lakini ule mwingine alikuwa hai. Ndio sasa nikaanza shughuli, nikatumana nikapikia mzee kwa kijiji simu. Ndio hiyo mzee akakuja. Ndio sasa tukapikia polisi simu, ndio polisi ikakuja. Ndio polisi ikaja ikashughulika ikachukua hiyo mili na ikapeleka. Hiyo tu ndio najua. Mmoja alikuwa hai, lakini watchman yenyewe ule unajua alikuwa hai simjui, lakini watchman ule alikuwa amefariki ndio anamjua. Ndio anafanya kazi hapa kwangu. Watchman ni mtu mzuri sana, hata halali mimi nikitoka hapa hata saa 9 saa ngapi namkuta tu anasimama. Namkuta hapa nje. Sijawahi kumkuta siku moja analala. Kwa hiyo watchman sina shuki na watchman. Yosi ni mtu mzuri sana. Hata nimepoteza mtu mzuri sana. Ile kitu inatudhuru hapa ni mbaya, iko hapa restaurant. Iko night club. Na hiyo night club ndio tunaona kama inajificha hiyo watu wabaya. Kwa hivyo tunauliza serikali tusaidie hapo. Iangalie hiyo mbaya vile inaweza kuifanya. Hiyo tunauliza na hakuna kitu tunaokopa tukisema hivyo. Maana ni usiku ni mpaka mchana na watu wa moto watu wako hapo. Na ukienda hapo utakuta watu ambao hawajui. Kwa hiyo kitu na hata shule iko karibu. Hata tujui hiyo kitu ilipatiwa license namna gani. Tujui ilipata namna gani hiyo nini? Hiyo license. Kwa hivyo tunataka serikali iangalie hiyo kitu sana. Kama hako na umri wa 55 years. 45 to 55. Na mmefanya naye miaka ngapi? Nipata naye kama mwaka moja na kitu ama miaka miwili. Pengine unafikiria lengo walikuwa wanataka kuvunja, hata walivunja duka. Lakini bahati nzuri hakuingia kwa duka, lakini duka walikuwa wamefunja, lakini hawakuingia ndani. Ombi kwangu ni hiyo tu, hiyo mbaya iangaliwe. Maana hata ukiangalia watu wa hapa kila mtu anashuku hiyo mbaya. Ndio watu wabaya wanakuja kujificha hapo. Maana hakuna bahati nyingine. Maana hapa ni kwa main road. Na mtu akisimama kwa main road asimame lazima achukiwe. Atuulize hiyo mtu anafanya amesimama masaa nyingi anafanya nini hapo. Lakini hapo akienda itishe soda, nani atashughulika na yeye? Si atafanya bila hata mpaka saa yake ifike. Kwa hivyo hiyo mbaya ndio tugutigana nayo ya makwiri obututukano nigo bono tugucha gwika sensemo ya Nairobi umurugi onyagusira Raila Odinga mama Aida Odinga nigaruro kuburia guchia asabara ibikibekia magia ODM wikaransa na gukora chinkwana eribaga ya ne chitabauti chire asigati yabo onyorenga ene ntunde ntangani kurwa Raila asira mama Aida esokire na gukwanira siasa chikia magia ODM aseboigo gose asiriteri bagerio na kwakira abakenya bonsimbuya na boigo serikali yense asoko musira chingaki asireti Raila Odinga. I'm happy to see all of you here. Karibuni. Karibuni sana. I see the face of Nairobi and I see the face of Kenya. Now, mine will be very brief. Welcome home. Today is a special day because today, the 7th of January, marks what would have been Baba Raila Odinga's 81st
birthday. On behalf of our family, I wish to share our most sincere and deep gratitude to everyone who in one way or another made it possible for us to give Baba a dignified exit that he received. It is not possible to name everybody or every institution that made this possible, but I will single out just a few. On behalf of our family, I wish to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, and the entire government of Kenya that mobilized and deployed at the service of Baba and on his death. Mr. President, we saw the hand of friendship. We felt the positive weight of government at your direction, and we are grateful. Your hand on decisive and swift action enabled us to transfer Baba's body from India to Kenya in record time and to bury him within the timelines in his will. We thank our friends, Right Honorable Narendra Modi, the Prime Minister of India, for the personal and executive intervention that made it possible for his friend's body to leave India swiftly to enable his friend's will be respected. We felt friendship of the former President, His Excellency Uhuru Kenyatta, His Excellency Olusegun Obasanjo, His Excellency Nana Akufo-Addo, His Excellency Jakaya Kikwete, His Excellency Akiwumi Adesina, the African Development Bank, and we are grateful. We have a full page in the Daily Nation today that is more detailed and have everything. Mine here was just to show gratitude and to say a big thank you for all that has taken place. We are also deeply grateful to the dedicated medical team led by Dr. David Olwacholunya, Dr. Martin Wanyoike, Dr. Eva Njenga, Dr. Robin Mugere, and Dr. Abdul Sadi. And definitely, we are most grateful to the hospitals that attended to him. The hospital in Kenya, Nairobi Hospital, and the hospitals in India. Other than his family and the people of Kenya, Baba also had another love, and that is the love for Orange Democratic Movement. I thank the party and all the staff who served Baba in different capacities for the dedication to him in life and in death. Baba ran ODM with dedication. He ran ODM with firm and fair hands. Raila ran ODM on principle of constant consultations and always referring to the people. It is my wish that we can preserve the party in his honor as a matter of service to our country. I want to end by appealing to those Baba left in the leadership of the party to reflect deeply
and sincerely on his dreams for the party and for our country. Let us approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. And I'm sure that's my wish, to sit down and talk our differences. I thank you all for joining us to celebrating the life of Baba today. Nothing could be better than seeing you all here. Thank you very much, and may God bless. Chingaki checho omoriki omonene bw'ikiama gya ODM Edwin Sifuna nigatebrebuna nigare tayari gukora chinkwana n'abarai b'ikiama ekyo ayo nigakire matuka make magiga y'abarai echinkwana echikorrekana kuruterana amanene amangana amakongo kubwatekana n'oburai bw'ikiama ekyo. Your Excellency, Dr. Canon Ida Odinga, the members of the Odinga family here present with us, my sister Rosemary, Winnie and Junior, and all your kids who are here, the members of parliament who have joined us on this particular day. I want to borrow the words of somebody who has said that walking through this gate today, Mama, has been quite surreal. It is the first time since I have known this home to come here when Mzee is not here. And, you know, today, Mama called me and she told me, Sifuna, you look like somebody who needs a hug. And I am eternally grateful, Mama, that I have come to your home and I've gotten that hug. It is going to renew my spirit and my strength. You asked me a few things. I explained to you why I have not come back to Kango. I just honestly don't know how you and your family have been able to do it. How you have managed all those people who have come to your home to condole with you. You have done it with such strength and grace. It has impressed the whole world, I think. Mama, Baba belonged to a lot of people. I have given you my excuse why I have not come back to Kango. We need to create space for other people to also mourn Mzee. We will not hog his grave. We will allow other people who also loved Mzee to come and mourn with you. But that you have done that with a lot of strength, I just don't know honestly how you've been able to do it. And throughout this period, to have the strength to also consider what other things are happening in the country and in the party. I have listened to every word that you have said. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee, and I want to repeat it here. The advice that you've given, Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, maybe I'm going to extend that olive branch because Mama now, wewe ndio uko, umetuambia. Water under the bridge. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues. The only reason sometimes it spills out, Mom, because we are also human beings, you know. Sometimes mambo inachemkanga na ni mbaya saingine, lakini umetuguide vizuri. Mimi ninakumbuka Baba used to consult everyone. As you have said, I have told people stories. You would go to a village in Tana River. You find a kamzee there. Unaweza kumwangalia uone huyu mtu ni bure umdharau. Sasa ile unatoka, huyo mzee amepigia Baba simu. Sema huyo kijana, ama ni mzuri, ama amenipeleka vibaya, ama amenipeleka vizuri. Unalanda hapa Nairobi, unaona Baba anakupigia simu. Edwin, where are you? Kuja nyumbani. Umetoka Tana River, umefanyaje ule mzee? So that message that you have given us, always consulting.
always being firm but fair, and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry. Now, Mama, I don't want to go further than that. I have been asked to introduce just one gentleman who was not introduced. We have the Deputy Governor of Kisumu, Dr. Matthews Owili. He is here with us. And mine, I'll just conclude by saying, long live Baba. It has been quite strange just trying to find our footing as a people, as his sons, as his children, without him. I was telling someone that Baba used to be like the Supreme Court. Mimi na Aladwa tunakwaruzana tukijua kesi itaenda wapi? Supreme Court. Sasa saa hiyo Supreme Court hakuda, sasa unajua inakuwa vigumu kidogo. But we are happy that you are here to offer us guidance as your children, and we will always, in respect and in honor of Raila Odinga, follow the advice that you have given us to always sit down as a family, to consult, to talk to each other and not at each other. With those many words, happy birthday Baba Jacom Raila Amolo Odinga. May God continue to rest his soul in eternal peace. Thank you very much. Back to you, MC. Gutigara gabo ase ayabwatikaine na siasa ni gobono abarai ba United Opposition gosebensa meri kwa meriria serikali bakorawa na Stephen Kalonzo Musyoka na boigo Rigathi Gachagua banyareko baba wesokia na kwegerera enkwana ya Rigathi Gachagua iyo anyareko bagagukwana buna enyumba nerororo ensemo ya isiri ya gachwa ne chibese cyo cyanyarete ko bakikokorekana obokurumi korwa ensemo ya Minnesota sense ya USA abara yabo ni gobono batebiribuna usase enkwana ya Rigathi Gachagua ni gatebiribuna takwanete rietari ya molyo na baigo takwaneti ndieta rio monto oibete chibese cyo ni gobono baraya banyareko bakweneki bagusase enkwana ya borit korigoro ase amatanga yoko mwenye ise omobunge okipiriri oyokoro kwa Wanjiku Muya ni gobono banyareko bakugikiria oborai bwe serikali ya Kenya Kwanza ase batebiribuna ni gegendete kunereria abakenya. Msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Rigiji aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is national interest is prime. Even though within the East African community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Rigiji, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Rigiji is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba. Finally niseme sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Isili ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu moja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Munaingiza community kwa shida ya mtu moja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very serious and honest businessmen. Lakini wanasiasa wanataka shida ya mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake waingize kwa issue ya community. I don't think even the Americans have any problem with the community of the Somali people. But if you are one or two people wako na shida
Don't drag the community into a personal problem ya mfanyabiashara. Medho, nimesikia unajaribu kuambia watu ati kuna safari inaendwa Singapore. Wewe tumekuwa na wewe hapa wakati tumekuwa tukiuziwa hasara. Bottom up. Uliiona? Na hii Singapore yenye mnaogelelea, you still believe ati kuna Singapore inaendwa? And again, hii narrative ya Singapore sio yetu. Sisi wa Kikuyu tuliuziwa hii ya hasara, tukanunua ati biashara zetu zitafanya. Alafu wakati amefika hapo akajua amedanganya wa Kikuyu, sasa ametafuta kabila nyingine, sasa aanze kuambia nini? Maneno ya Singapore. Kwa hivyo hiyo sio yenu. Your Excellency, the deputy, the second, the former vice president. Nimeona jamaa ameamua ni wewe sasa atakuwa natusi. Usiwahi mjibu. Ni vile hii uhusiano yako na Rigathi Gachagua na hawa viongozi wengine, hiyo ndio inamuuma kichwa. Na hiyo kichwa inamuuma, he just want to distract you. Usahau tunafaa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tafadhali, hata akisema hujajenga barabara, kwani uko na taksi yako? Si sisi tunalipa tax. Hiyo anajenga hatumii pesa yake. Ni ile sisi tunalipa tax ama namna gani? Agoje tukupatie kazi, tulipe tax, utujengee hiyo damu inaambiwa hapa. Zile barabara ziko huko ama yeye mwenyewe atuambie ni gani alitengeneza wakati hakuwa kwa serikali. Jipanga. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC. Lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo. Uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbeere, and they failed miserably. Walikuwa na nafasi nzuri kuonyesha wa Kenya ya kwamba they can be independent, but they fell short. They mishandled the by elections. Lakini vita vimekuwa kule Venezuela, vimelipua sasa, ukweli umejulikana. Kule kwetu ulitaka kujua kama kuna mchawi kwa kijiji, kukiwa na moto pahali. Moto ingie pahali, unapata ya kwamba watu wakikimbia na wakifunga virago vyao, unapata kuna mchawi, kumbe kuna nyoka kwa hiyo boma. Vile Trump ameingia kule Venezuela kushika yule rais wa huko, sasa ukweli umelipuka ya kwamba ile mtandao tunayotumia, teknolojia tunayotumia hapa Kenya is Venezuelan. Hiyo teknolojia ina kasoro. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa. Leo ingekuwa 81st birthday ya Raila Odinga. Na ukweli tunasema sasa on Raila's 81st birthday ni kwamba baba, you are right and you have been vindicated. Alikuwa na wasiwasi na vifaranga vya computer, manipulation of the Smartmatics electoral system. Now we have the evidence. And we are demanding, because we know we are sending William Ruto home, we are demanding ya kwamba Smartmatics must go. Smartmatics must. Mwaka jana kwa njia ya kisiri yule CEO wa IEBC anaitwa Marjan amefanya extension ya contract ya Smartmatics ili the same company iliyoiba uchaguzi sasa, iliyo manipulate, itumike tena mwaka ujao. Sisi leo tunasema hatutakubali, and we are demanding ya kwamba hiyo Smartmatics contract that was illegally extended lazima iwe terminated na Smartmatics warudi kwao Venezuela. We are also demanding Marjan aliyekeuka sheria kupeana extension illegally to Smartmatics. He abused his office, lazima Marjan pia afanye nini? Aende. This is how we are going to be sure wakati tunashinda Kasongo na kura zenu kutoka Kipipiri hapo ya kwamba IEBC haitatumika kwa njia ya teknolojia mbovu ya Smartmatics watuibie kura. Sijui kama mnatunga mkono jamani. I want to tell you, nimesikia mmelaunch barabara. Issue ya Kasongo hatuwezi ongea. He's a liar, he's a cheater, he's cheated all of us. Sisi na deputy president hapa Rigathi Gachagua tumeenda kwetu mara mbili
kulaunch barabara. Tunaenda na tractor, tunaenda na lori, na mawe zinakuja zinamwagwa, usiku zote zinatoka zinaondoka. Kwa hivyo hakuna kitu mpya hapa, tutaongea juu ya Kasongo, sote tunamjua. Ile kitu tunataka kuhakikishia our leaders is that the moment you agree on who you are giving us, that is a decision we've made. That is a decision we've actually decided on. Yule mtu hatuchagui, tunamjua. Yule mtu tutachagua, bado hatujamjua. And we hope and pray. Omurigirire w'ensoko inyoranga niegogendete gotonyora ensoko TV oboroso bw'omoguse kirongo kwimanyinga nabo gutubwatia ase emitandao yaito ya kerero ase ensemo ya Facebook nabo kogenda gari otonyore buna ensoko TV, YouTube nabo igo Instagram no TikTok tonyore buna ensoko TV nenche nabo kumbwatia buna Linet Nyambane erinde onyare kuba gokonyora emerobiri bunegenderete gocha eyemo ase eyemo goikabana igo omurigirire w'ensoko eserikali yense gwetera ewizara yebyombe no bonjoreria obokobo kaimeyense ikurawa no moske Wycliffe Oparanya ni gobono banyarire ko baba kwira omoroberio nyota ase county ya Uasin Gishu ase batebiribuna ni go baguchikwenekia abasabe enseme yunkonyara bare obokonyi omoroberio yu ni gukurawo ase banega toranyora enkwana ya Wycliffe Oparanya asagendete gukwanira abamenyi benseme yu katika hiyo app ya business. Na pia wewe ukitoa pesa katika hiyo account, sisi tutakuwa tunajua hiyo pesa umetoa na umetumia kwa kitu kwa biashara yako. Kama wewe unaenda mambo ya betting huko, hiyo pesa itatoka, itakataa kutoka mpaka iende kwa biashara. Kwa hivyo ukitoka hapo, hiyo pesa yako itakuwa intact. Sawa? Asante waziri. Kuna dadetu hapa ula amesema ako katika biashara ya kuku. Mheshimiwa Rais Nrusa amesema ako tuna swali kwako. Tumpatie nafasi ya kuulize swali. Okay, thank you very much. So, Your Excellency the President, I have one question for you. Since you really inspired me to start this poultry farming, I have a question for you. When you used to sell those chicken, and sometimes people may not buy your chicken, how did you feel? Okay. Asante sana. Valentine Cherop. Yes. Asante sana Valentine. Just sit. It's okay. Kwanza mimi nawakaribisha nyote, hamjambo? Mambo? Waza? Nyinyi mtanichanganya. Sasa huyu mrembo Valentine ameniuliza vile nilikuwa nafanya hiyo biashara pale kwenye railway crossing. Sio kila siku ambaye unapata mteja wa kununua kuku yako, na saa zingine inabidi unarudi nyumbani na ile kuku ulikuwa umekuja kuuza. Of course, kama hujapata bei ambayo inatoshana na ile kuku ulikuwa umelete, huwezi kuuza kwa bei ya hasara. Unarudi naye nyumbani, lakini you don't give up. Unaenda unajipanga tena, unatafuta another day yenye iko soko mzuri, unarudi tena, unalisha ile kuku yako vizuri, alafu unarudia kwa soko, kwa sababu biashara ni kujituma. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka
na pesa yake kwa simu yake. Na ningependa kusema mambo mawili ya muhimu. Mimi kama kilomita 18 hivi kutoka hapa, nilikuwa mfanyabiashara hapo as a young person. Na kuku siku hiyo ilikuwa inauzwa kati ya 11 shillings and 15 shillings. Leo nafikiri imefika karibu 1000. Si namna hiyo? Lakini wakati huo tulikuwa na challenge kama hii ya kwamba kupata pesa ya kuendesha biashara hiyo ni kazi ngumu, na sio huwezi kukopa kwa bank, huwezi kukopa kwa jirani, kwa sababu sio watu wote wanaweza kukuamini. Ndio mimi wakati nilichaguliwa mbunge kwa mapenzi ya Mungu, nikaanza kufikiria, how do we support people who have no access to credit, either in a bank, in a financial institution, or from families or friends. Ndio mara ya kwanza, kwa sababu wacha niwapatie story kidogo. Pale maili 9, many of you watu wa kutoka Kitale mlipitia pale roundabout hapo maili 9. Watu wa kutoka Kitale, watu wa kutoka Lodwar, wale mlitoka hiyo sehemu kule yote, Wazingishu the other side. Pale maili 9 kuna soko pale. Na kulikuwa na jamaa ako na 10,000. Anakuja hapo asubuhi, anakupatia shilingi 500. Unanunua mahindi chamusha, unanunua mandazi hapo, unanunua nini, unauza. Jioni unamrudishia 500 yake na shilingi 50 juu yake, 10%. Yani anakulipisha riba, interest ya 10% per day. Ni mnanielewa? Ndio sasa tukadesign Hustler Fund. Hustler Fund itakupatia shilingi 500 leo, lakini haiwezi kukucharge 10% per day. Itakucharge 8% per year. That is the difference. Ni mnanielewa? There is a world of a difference, kwa sababu ile ya ule Shylock mwenye ako pale, ukihesabu 10% per day, that is 3,600% per year. And that is why watu wa chini wanalipa interest ya juu kuliko corporations. Safaricom, Kenya Breweries, Kenya Airways wanalipishwa interest ya 8%. Lakini mwananchi mdogo analipa interest ya 100, 200, 300%. That is the change we wanted to make. And that is why today, kwa hii mkutano, hakuna mtu hana account ya Hustler Fund. I can say that. Niulize, kuna mtu hapa kweli hana account ya Hustler Fund? Si kila mtu wako na account ya Hustler Fund hapa? Hebu nione wale watu wako na account ya Hustler Fund. Kila mtu, si namna hiyo? Sijasema kama umelipa ama hujalipa, hiyo ni yako. Si ndio? Lakini today in Kenya, any citizen, kila mwananchi yeyote, you can wake up one morning kwa simu yako and you can borrow money without knowing anybody anywhere, and you can be able to borrow money and go forward. Na ile amount utaweza kukopa inakutegemea wewe. The amount utakopa inakutegemea.
Kama wewe ni mtu wa kukopa na kulipa, utapata zaidi. Kuna watu leo wanakopa kwa Hustler Fund 150,000 shillings. Wanakopa kwa Hustler Fund. Interest ya 8% per year. That is their choice. Lakini leo tumefika hapa kwa sababu beyond Hustler Fund pia tumetambua ya kwamba kuna vijana wengi pengine hawajasoma sana, but they are the young people of our country. Pengine hawana skills, hawajaenda kosi yoyote, lakini ni watu ambao ni wa bidii na ni watu wa kujituma. Na tukasema we want to make this process of identification transparent and accountable. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu atajituma kwa simu. Mimi nataka niwaulize hapa, kuna mtu hapa alikuwa recommended na mtu yeyote? Were you recommended ama ulijiapply mwenyewe? Si uliapply kwa simu mwenyewe? Ama mbona hamsemi vizuri? Muliapply wenyewe ama kila mtu alijiapply wenyewe? Hebu nione kila mtu mwenye aliapply. Yes, si ndio? Hatukumwambia chief atutafutie mtu, hatukumwambia MCA ama mbunge, kwa sababu we wanted to make it transparent. Hatukutaka patronage. Ati mtu anasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni relative yangu, huyu ni voter yangu. No. We wanted to make it transparent so that every young person has an opportunity. And that is why tuko hapa leo, na kila mmoja wenu hapa ni mtu wa kujituma. Ulienda kwa simu, ukajiandikisha, ukafuata taratibu ile ilisemekana, ukaitwa kwa training, ukajituma, ukakuja kwa training, ukaambiwa tarehe fulani kuja Eldoret, utakuja kukutana na mkutano kubwa ambaye rais atakuweko, ndio mko hapa saa hii. Ama simumetuma kufika hapo. That is how we want to take Kenya to the next level. Every citizen, kila mmoja wetu, vile PS wetu alisema hapa, there are rights and there are responsibilities. Wewe ujue ya kwamba kama kuna mpango, lazima ujitume, ufuate taratibu ile imewekwa. Ndio leo tumefika hapa. Mimi nataka niwaeleze, nyinyi mtaenda kwa biashara, mta expand biashara kama my sister. Biamono kigimanainde omurigerere bwensoko no kwegena kwane bunani gogendete gutubwatia omoroberi bwetorobini karatogoswa ase entunda yende ya kabero mogeni itonyarira kobaga goika ase studio otwarure ase nsemo aziningishwa somurai bwense ya Kenya gendete kubwatoka enkwana yae ase nyugweta gotebya abasae banyare kobaba gwa apply kwerende omoroberi gose loan ya nyota erinde bachikonyara kobaba gwekonya ase obogima bwabo ase enkwana y'omurai bwense ni goboigo aene kiribuna tari lazima omusaya nyara kubaga gutwara skills chinde chonze iri konyora eloni ya nyota omusaya rende kerubwate kibande kiao ngana bo konyora omurobiri ino ibo gokonya abasaya kubasira bachake gwetenenera no kuigora chi project nabo igo kuigora obonchoreria togutigana yo asiasa tokwirana gega se studio mwancho murigereria kirango kumanyinga omogani to ikire nyoranga nabo gutubwatia ase metandao yeto yekerero genda gotonyora buna Ensoko TV genda gari Facebook erinde onyare kobago ku like nabo igo share link yeito
kero mugusi anyare kobaga kumanya ari agenderete gukorekana ritko ria rero nigo tuguchukukwanira oboremi ne chimbinu ao echuchi gutumika gukora oboremi bwekerero by the way te gusigari abaremi nigo mumanyete buna ukurema no gotore chae chikawa na matoke lakini mogeni toyokera ikirega iga Dr. karibu sana ndoche ngari gukwana ngari gokweva asante sogeringo omurigerere bwensoko banyoria marieta ao gaiga erinde tumae konge abono gukwana aria atoreta na inke asebo mambo yabono kubakwania omotegero aria ndonsi asore wakire mbiya mona asengi yoko ngarigania gochaga igerie ni ria kabiri ni tunde ya kabiri twajeta igali tangane gukwana ngwana siasa lakini asengi yoko sinto matega sietu no bolemi mbiya tokaram na mbiya ngichi asengi yoko senywa abantu baito bamanyare kumanya ni kyo bolemi una waika gukwana gusi yabe na kirenga keke tore gusi twana no kulima no gotore chae kulima kubeka chibando nabo ikugukora gwateri warimire lakini asiri tukulia lero ngo kituri kwegera mono tunyale kumanya inkyo bulimi no bulimi kiboko tokonya ntuno mugusi ine liro bali turia gusi asobule buri to kora bono iga ndianchira neteke mere to kobeko igonara mange turachukukwana siri tukulia lero ili tumana mbimeri kibiria intubuna gusi ari turanyale kobeka ili biranyale koleta kende kitubeke muguko mbia mono sana ekaro murigere ngo kumanyi na omogeni tori tkoria rero nga ototarerega iga na matunda bari mu manyeteri tunderiga ni gotokurirukana kimo avocado lakini like avocado ina kiyiga asomugusi ori okorigerere tekerere avocado tubwate bono siri tukuria rero ikuruku ya avocado ya hash nero tuatara nero asingi tumatena avocado ye igeo siri robari turia gusi igego koribia ige bukato ntwa ni ash lakini tubwachi bukato chinyinge tubwate fuete tubwate European avocados lakini asiri tukulia twatana avocado ya ash erinde tunyara korokia abami abarigeri baito bamana avocado kiri eventa kwa masiri robari agusina ire koribia na matunda naro nabogo tutebia matunda ndoche kwarachire na aina yeri tunda of course naona avocado ngote batore na matunda zote ni fruits yani ase Kenya murero avocado go fall under fruits and vegetables na bayigopo igo nabogo tutebinga matunda ina kya gwa tutarire na asa matunda tukunyaka amatindogoro ase kigusie kirikia aya matindogoro iganjete kwama asiri robiri turia gusi ige tuacha nero asinge neri tunda lile ligiya likwa masinga kirenke kikoro kwa libeke litundeli munori rochiga elikwama asinga ki elie motege ne kyagera neri tunda lilokolere samu analysis kurwase university yaito igasiri tunda likwama bwango na lenyara kwa ebitoki bwango konyara gwekonyera kirori nkari gusi bia mono sana Dr. Sogwikaga by the bamanyetinga no bwatega doctor ga asante bia mono kigima ase bono tigato chake ase nchira ya bwango kigima na araria iga onyare takoba gokwariganiri omurigereri kubwatekana no boremi bosemi bigoro yoboremi rirabana kero mondata gete gokora oboremi ase arikwero oroberetirero na araria iga onyate koba gokumwariganiri asante bia mono sana omuraria ase chinse chiga asiri tukulia rero nturi guchukukwana avocado gose avocado seke gusi na butubwate ntimateke gusinkero riterinde utirika avocado dere tuguchukukwanira ensemo ya litindigoro ase jijen sibatebi kuru passion fruit asante una zaki na yazi asante sana bia mono aseke gusi aseke songo eye to kunyoroka papo passion fruit eye papo passion fruit ni erego koli mono asensemo yetu ya gusi ntubwate chia ina chinyege cha passion na nditanga ni kabisa nyuma turagenda mbujya tunyale kumanya ki ni nkyubolemi ekianza chinde buna toka gukwana abange kukolengare bana kino obolemi no kulima lakini ya tuikirenga kibono we have to change kurwa iyo ndokoroka farming tokorepona agri farming iyo to agri business ukulima biashara under the smart farming iyo tukekora tucho gukora igo asingeri robali turi yagusiria change
kare twakabekire riroba riria itu ria gusikwa akabekire bando kya rubere ibere bono yeke dokobeke bando tiri kurubando ige kurukaga nensiaga ekere twakora some analysis itwana riroba ritu ria twarire more of acidity ekere tu esing jubu ibori twagotumeka kurukare tokarambu riroba ritu nyare kuri change tuli neutralize by using what we call lime enete enjere yamo igonyu mutara kolboni mibonde bwensi lazima uiro riroba riao richikoba tested ikutokora kana soil testing ekere twakore soil testing kuruga obono riroba twama kumanya naki nkemeriki riranyari gutwara ikeno bora turatena kemeriki ya onda bora soka avocado gose disoke passion itokino riroba riao ne riberire we have to change it by using some adding some fertility igo egento togoteba nega ogotebia omurigereria bwensoko bono mambia tobase kubuko oreme ng'egetikeri kere mate gari toisuguke bwata tokereme tobeke chinsiaga nabo chirabe ego torusi that mentality ikare maite buna kare gari tokinete irabandi are gopimwa monta akubuka engakio gokomera yaikire mwarigani omugondo mwagenda mwakomera igo bono it is high time okubatenga riraba ripimo tote omonto ore gusigari na bagoteba ng'a chibesere ndi chugupima riraba ng'a irikuru nabo komotebi how long ekoira the procedure yo kwenda gupima riraba una bono omonto bari bayariganite buna janywere abantu bagende kunya kule marema asanye kuyumu gasoyo bache bakomere chingaki chimbure chigwika na gekakinga nana kekero esamberi yachire gupimwa erindo chonyora machibu erindo ikirani egento kerio genda otagete gusimeka mbia mano moraria ekero twanyarire gocha kwa mfano etogocha in the village ekero ntumate most of the soil regusire under volcanic asingire here island ekerere igo tokwana twarusia umuchanga kuru one of the village twanyira no muchanga uyo ekero twanyoirire inachukua 3 months twanyokorera analysis kero twarigereire twana ngento kikero raso muchanga uri ekero kimane pitu anyona muchanga uri no bwate shida therefore toma ngento kigitakire kinyare komento so muchanga uri rero muchanga akore ngento kiki onyara kobabia munyure kake umuchanga kare twakore traditional treatment ngento twakakorere kare riko twarenge ekero twakarusiri kibando mugondo munyure tebia igo twarenge gochicha twasamba ngento kike umugondo uri pi basamba eubierie gutori kwara karori korete ngumbo keri kwana ke mudro kari gwaka moinali ali muno lakini bono gusiye ikirase ntubu ati megondo bono yekire lazima turige nkira yo konyo mugondo yo elindo mugondo irania the nutrients ya yeliro bayabwate igone geko togana mbiyo muchanga onyare koirwa testing ekero yawe testing to mangento gitakira so mugondori bia muno na chibesa totebe rigoriri ogupima omuchanga uyu nirenga so mugusiore guse utagete kuira omuchanga ochigupima erinda manyanke America arabe kororo kinyare kobage komera cost nirenga igera mu cost 11,200 lakini kieko togotena ki yato ikarana ekero tutaitiri roberi nyane gupimwa igeko babuya ekira abantu baranga se village riroba ria rusigwe rimo ya ria chigopima riri bano yatoka nere kemeresi asense ni twachire toteba se kenyoro ase kenyoro ato kenyoro toteba bono una gusigario kanyare kenyoro buneri gose ekenyoro kiaria bosibori toteba bono ekenyoro ekigimo muchango inoyomo umuchango inoyomo unless nande obepati onyare ko koba aso no wetani orocho na ndogende it has to change it has to change ndo kwagenda asande igone gento bono mona gitokora nege gusange no basanga mugondo no yomole lakini mugondo oyo wasangi ole hili igoropito china egetuno keroro you have to take a portion of it and that portion lazima tonya ko differentiate umugondo no bwate clay oso bwate Rom soil. So that once we know, Steve will do what you call average. Igoma no mugusiba no ondonsi asore koruchinsa mocha gusigari na rororo ore korengere ringari igori 11,000 ninchenki kwa ure Dr. Mbati onyara kubaga otutebenga
umugondo na mukubwatira naiga no umuchi mubwatira naiga nonye no umuchiga nona abantu batano mwiste nona abantu 6 nabo konyara nga mwanya rako mugwikirira bari kesirise korusigo na mukumanya ngemeriki kikobekwaro nandiri borinderia bango muntu narororo tanyare kwira rira bari chigopimwa ncherende nerororo aranyare ko baga kumanya ira bakia bwate tabwati bese yokwirwa nakyo uramo encourage ekera gukora uburimi bwaye. Asante mbia mono sana muraria. Ekinayo gutebanga na nkerina tuatare gusi as especially tuatare gusi part of Nyamira County and Kisii County. Most muchango ororo keto akona analysis igore between 6.0 pH to 7 which is recommended gunyara gusime kama tunda ita passion amona avocado amona elitoke very suitable. The only thing which affects is just now the tuanyare kubeka emete mengi emete nere yanyare kusalibono liroba because it absorbs a lot of water from the soil and it affects the soil nutrients. Iwane ndoki twaje kwa tware kuchukua na sikinse chiga nkerina liroba litu lya gusi is suitable. Is only is only neutralizing the soil by adding lime so that we neutralize it. Onye kubwata kwa mfano naboko nyara gutumike ntokoro ka libu mjabano nkalia etoke no bwata mugondo no mokole na gari yake no kuchukura lime ekire 50 kg ire 1000 tokunyara besichi 1000 kugora lime genda nkali kukunya kubutakira litu kumaro ngutole nkalia buata libuliya kanya kurutara liga kanya kuruta mugondo nabo gusankwanyara ku neutralize liroba lyawo ebona mbia mono sana abantu mbaroro gwatebire ngarira bali agusini gorire rigia ase ugusimeka ritundiri ritindogoro ekikangane totebano karato irango ase process ugusimeka ritundiriga. Asante mbia mono moraria gusimeka ritunda lia ritindogoro it has a very simple process. Ere simple ere ne ndokerera isana egente gitangana nyora efarayati muna naika ko batebya asense amayeri amatindogoro itubwati kia ina isano kia matindogoro ntubwati litindogoro ikorokwa pate papo ena etubwate rero ntubwate yellow ntubwate yede koroko caldina ntubwate yede koroko the banana passion alafu yo moerio ntubwate the giant. Lakini the only passion yakonya ku work best in Kisii land and the Kisii region ikoro kupate papo passion. Eriga eriga kwanya ko tuachire na lilo. Omoche ni utumeke the yellow passion ebwende kutumika se tobwate liberali nyingi. For example Kambani, Meru and other regions like saidi kama Marakwet, Marikuna Choto. The stages wose ejara yogo simekali tunde litindogoro egente gitangani lazima nakwana onyare kumanyo liroba lyao egento gya kabere lazima omanye variety seeds, the type of the seeds you are going to plant. Mbegu kyo gutumeka nabora sangina ko gutumeka mbegu urachi gutumeka mbegu erembe ira sangine iri abete ko affected alia bono ekaba irwarete ekereke meriki ruwarete none mbegu eri the seed which you are going to plant already inakwanga ikona with that virus igolas matume ne dokere certified kurwase either from the common of either from the JKUAT or from Kari or from Karigiro. Once you get the no konyora erengia kuruga bono you are best you are doing the best again to give tagitanga no kora kunye ngore yao engore yae bwento koba 45 by 60 cm 45 by 60 centimeters deep and wide. Again to gia kabere you are supposed to mix the topsoil
wite manyua na endo manyare commenta ento koroka de TAP the dopamine aminophosphate iliyo yo kora gento kike manyua yeba no guchuko mix ne yega ya kawaida unatumia usitumie ya kuku tubasa kutumika ya chingoko we ng'ombe tumeko bwe ng'ombe bole dried oso oso tumeko buyo bwe chimbori usiyani ngate na bange baito tubwate chimbori ne chombe tubwate na ndo buye nyasa akatokonya gusina egento chombe chito chikuri echikuri amato cyari kinsiya kanjinge cyaka chikuri kibara igo bono itakire gento ge gutumika ge kuri gento kirya green so tarekere go chuko nyore esikeri yae yatoke esikeri ere green ebwate mo mo component kiri chingi asindagire yebimeri egento kende tu omonte bwanto gukora kia kabere gia gatata. I mean, you are supposed to identify the rainy season because gusise itenense ya ebwate mbule nyinge igotita itigento kumangana tubwate na irrigation iganyenga kiri mbule roro lakini nyase ga tokonye tugusibi simambirange simeka ubeka mache ubekira mache mbegu kyobwante kusimeka embegu mwente kusimeka asiri robali turia gusi iri mbegu ya passion igere ya passion grafted taima tundo spio sangura simekelibe because ri tundi iri special ri tunda kale to kasimekeli ya 2 years dia manya kwama ri tunda bone ri to kura the improved one ka kya ba minto ndiri chemo ri tunda iri iri gukora only 9 months. Akoro tabrere grafted ya seruga yeke gusi yaseke gusitura kwaneli tunda neri tunda okubeka litunda lituria kawaida alafu kwamanya kolete into korka the science ne na kambe gukurusu kwa seri tunda gete is like aka plant na kito plant yokurusu kwa seri tunda gete kere kwa rutiri tunda liye plant area wacha kwa na cheri kwa mya ya kulisiba kere kwa lisibire liliansi lyaragire lya iguru bona lyagera bona litundeli lyabali ko strain lyanyara kwa maso wango igento gekora kitunda lindiro so bona onekemeri bako ugosimeka tatalinda tere bunura komere ngabantu tigankomere bando nchenganyame asante taikemeri ni yani talintetere ose mbegu mbio kanyara chiri biribire ready ngote biribire kira sama sakara bona ekere kwanyarire kubeka egendo kiri twanyara gutuma I'm sorry for that egende gitangiro gwenda konyona is certified seeds kwanyara gukora gento kwama korgento kwanya konyo kasi nursery ekere kwabekira se nursery you transplant kurwa se nursery to the kucha sama sakara na masakara kwa makubeko ubuoyo kwa makuburuka ubuoyo bukwaburuka ne DAP amana amaraba wacha sasa makaratasi yali ekero kwa bekira ichuira sama sakarali kwa bono kwa transplant ekero ya germinate ne amende iseko ira ya mago germinate ekuira 3 to 4 weeks 3 to 4 weeks bianza okora kintu kiki bono biasokire kwa manya kobia another 2 weeks bisa na biribi bwenta okora gento keke bibwenta kuba transplanted now kujase amasakara imi mbiyamona sana asante mbiyamona kigima karondo chenga chabutokire chidagika 12 chinsa isano chabono mambia nokwegena kwa nebuna umurigereri bwensoko andonsi asore nigo gendete byana nigo gendete gwesemia kero twaretire oketukekero umurgeni witu bwirit kuria rero agendete guturana gotosemia kubwatekana n'oburemi obubugendete gose chinchira au uranyara kubago kwene kingokorore oburemi bwekerero turaruga ria senga kiria karuma etenga twagasimekire bituma kugosimeka necha aibono ni gore sorted lakini chimbi nunchirororo gosobore mimborororo erinde buranyara kuba wo kwene keringa nkonyorore enibo nabo igo nkonyorore ebis nkonyorore chibese kerogendrete nobore mibyo nyoranga onye kubwate nganende uranyare kuba gose eyuganeti kuboria uraganire Dr. Ombati anyare kubaga gukwira neri kubwatekana nobore mibyo anyare kubaga gukwana gusasa naro taiguraganye akobeke buya nabo gutorikera ujumbe gocha ase namba yetu studio eyure 0788
666 0788 666 663 erinde na bagoto tabiri tariao ngayogende tukubati umoroberi korwa na ngereke kiga uragani anyare ko bagago kunerekerera anyare ko bagago twerera igoro yoburemi asanyare ko bagago kwanere igoro ya matunda matindogoro tukuragenda umutimo kumusinini tukwirana omurigere wensoko togenderere amo no moroberi witu. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Ebago tebango yogose como elio nero gose kabuya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale ko ba tokurwa. Ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri oratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegali enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center toka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yakireke wangu wikaru arigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 07068408
444 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichiobutindu. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana naende omurigerere bwensoko keritogenderete nensemo yetu ya kabere y'omuruberio keroriti kuria rero tugukwanira chimbinu chiri gosoboremi bwekerero are na gusimeke chai ni chikawa na matoke muremi kyobuiga uranyare kubagokora burakoretere bese by the mwarira sana nge bonus te ba favorite kerabo no mogeni ito achirege gase studio agendete gotwerera ngana ki are ne chai yogo oboremi bubwe chai no bweri toke ne chikawa ne mesi nabo kunyara kobago gosimeka chi avocado chanyara kobaga gotoro kigega to chimanyika ndibu na hash avocado asebari mwara chitemire ngwegumore na kichigocha nabo igo na matunda yega passion fruit riti ndogoro naro naragendete gutusemia na gutumanyinga naki urakore unyara kobago kubumurimi buburimi bwiga Dr. Mbati tutaragendera mungwana naro kumboli ngali na timborero mugani bwiriti kuria rero neke maene matindogora yega nga akoreta chingiti neria tandebe from where is it true? Mbia mona sana asomo rigerio Bwensoko TV egento kekoreta chingiti taria matindogoro ninki ama engiti gekoreto chingiti chikoreto na arufu nero ri engijia chingiti chanchete ya matendogo ekorwa sa matendogoro lakini ilio gonto bwati eliogo okay ma naende gente kyo nginyoiri ntubwati eliogo eliri kunyara gutumeka ekerori ngakindi yonse ekyangitite ko yakerori itoro riri ego chariri ekerori yako ria tobire ria nse kungoreta arufu giringiya elinde korento keke enyore nere egende kuria onginyoiri sengenje kero narengo makomsomi ntungusimeka renga matunda ya matendogoro agaika agatiga keratiga agatanga koreta munguru no yumbi yabona zeri boliriya eri atanyara ko bagatotainga ngorwarari wando tebekero umuntu asimikira matendogoro nakia abonerete kunyarenda rende chingiti nchicha karato egeriga butoma ikogendere mbia mono sana egenti gitanga no gwento okora rende chingiti nyanya gocha se onyo omugondo
egento nkire tokoroka lemon glass the lemon glass ni sometimes kare twagatumikire kubeka chai arufu eria ngiti njanjeti Eri kubekwe chai kwa iro iri kubekwe chai akamutegetiga kango bunyansi kanga chinsi agachinyara bas kabwa tarufu ingia sana kiro kubeka chai kare twakanyutwa kwa sana aine robwende gutumeka gusimeka round uno kubeka eyemo so mugondo unyubeke se kona yendo beke kona ekirengitie guikanga gusigende gionsi gikuruma ngi gutaka gento kiri poisonous tiri gutaka ya rufu igotokore tingite gake kwaigura bono murigereri kwaigure nga barimo bwete gusimeka amatunda ega passion gosama tindogoro bwete nga ekerago cha kuranda mate ngurandarire sana okuranda kuri no ko bantu bakororanga chingiti cyacha kwebisaga iga nabo kunyako bagotsimeka omutoyu okwanyare ko gukumanya gokurukunga lemon grass ene kinga nkunyesimekore nabo kunyonywere chai na handi boigo anyare ko bagosereria ebintu buna chingiti barimo bwete mate buna chingiti mugaso yonchanje te kuri gyasi chigo kenderera bia mono kigima ombate kero kware go totebinga amatunda yaiga gwatwereire process yo gusimeka buna omugondo bwana to gopimu gwakege kama goburukanya oboyo gocha bono kwanyo simekire totebenje no murimi na simekire airemete nyikianda abeire how long ndanyagese after meeting kianda mnemesio tumaete baada ya 18 months yogo tunaenda oburugere naenda ochoganya amatunda bana kero kwagesire after 9 months naenda long okwira acha kubekeria kabere ostari kubekeria kabere mbia mono ekero kwa bekira matunda aya nabo kunyagasa for 2 years it depends ina ki ukunyarageria ina ki igeminete inaki kirenga kirasima ebintu mbira ngo muna togenderete iga nkubegerinde naki kero itunde likero kwa libekire ina ki ubwente kulirinda bakari like 9 months rinyare kosokia matunda egento gya kabere nkerina ekero kwa gesirike sari tangani ndiri gutwara matunda mange dakiri gasaria kabiri bwata matunda mange ikere gogo sange na ali tunderi lyanyarire kuranda nabo lyanyarire kuleta sakas kiri kingi na ndiri ya kabiri ngukinde kubegeri naki ekero kyabike sakas nkiri kikiria sakas kiri earth gozinkiri kiri fruitful na nkiri kitari fruitful ekento bwate sakas kiri kibwata matunda na neto bwate sakas kitabwate matunda kiri kitabwate matunda kibwata gukuru igo bono kiri kibwata matunda koko kitiga yiko kikoleta matunda ari abwata afya ege ndokero oyo mitanya ara kubori gori yengite igori yoko beke ngende tokorokana nekyo lemon glass nkokonyire sana umuntu bwata pressure igo imagine you can people now no smegete lemon glass ego konye ko sere chingiti na at the same time ko konye ko ragento keke ego konye kuimarisha afya yao afya yao bono aso bwangise njondo chinza chigendete komyoka no tore process yugo simeka bono twasimekire toire process mpaka toje kujaga sara after mai konyarigerie chiro thank you bia mono buna twakwana kurwa buna twansete twate tigore yeri roba bone ker kwa bikire kwa rigeri roba liao twarero riroba ritu nirigia ria asokwa me ekemerikia amaritura ya passion egento gikobwatia inkenina Rusia seedling bodi atwasiumuna seedling wakora gento keke nonye bwate koboko seedling nonye bwate koboko process eyo nde yonsi pirasi monyore ekemerikeri embegwere ngia onyebeke echaminate ekara ya chaminate onye transplant ekara konye transplant bono nyereta singuru aiga sengoro ono bwene to kunyengure ya mapema ekento gekoro nyare kunyengura mapema erinde kubuturemererie ende yonsi irange iraje ku sifon gosiraje ko depend asindagire ya passion yobegete amapema ya matukarenga iga you can just even 3 to 4 weeks onye kunyonyetige kere kwa tukunyire kwa nyetigire onya kubeka obuyo ime obuyo bugendera ko decompose bujana maraba ekero kwa korire bono umanye gocha koreta bone embego yawo nyuma ya utarakona muna naba tetinte igetegitangani okoreta liraba irie igoro ne ritobu oretu no buyo bwe ngombe gosore tu buyo bwe chimbori uburuka no buyo bwaitu bwa kawaida wa DAP uburukania marabaria kero kwa burukania marabaria you close obetegete
erindi tocho kwibase kwakorete into keke ase kwa begete oboyobori kugocha bono lete mbegu yao igorasi nini beke mbegu beke seedling yao ro ekere kwa bekire seedling yao bono nyamache maambi na marogoba igominite ninga kire mipi mbulete rigokora into keke muna January beka maambi na marogoba within 3 to 4 weeks itakuwa imefika kitu tunaita vegetative. Vegetative ni ringa kirie kunyara koleta gento kuruka ekoleta amatara mangi na amatanya rigereribia na amatabwa tafia ekirobe gitu buyo bia amatarasma arorekane kare green ene amatekirare green na arago jikuini hands gosago chikogera bono litunda ligo chigosoka lisoka litunda libwa tafia igobone aigas gogo sangena litunda eri indiri well balanced tumeke entokoro NPK iyo bwate sodium potassium and calcium ekere gwa tumekire with a ratio of 10 to 10 so tadi ekiko konya bono ekemeri ekigechigutwara chinguru igechigutwara chinguru litune liko chigosoka lisoke naki ekere ngento gekuragiria ekemeri gende gitangani nerito amona umuri ibintu birenga ibintu bibere igubono litu litokindi bwa tinguru ndagira tekoba ekemeri akirige kumuse ndagira yakurunzi ndeke fidi litu etokina nkiri bwa tinguru nakenge korora ntikike ngekoba igubono yento kuchikutumeka iza obuoyo borukoro kwa NPK bubwa teta the ratio ya 10 kere kwa bekuru obuoyo bwa somuli omuri otware chinguru ene nyare gufidite now the amato igene ine semo ya vegetative tokuroro gukitoro so semo ya flowering igon to gendrete oreli to ya passion to bono yangere kubeke bisicha yansire so kubeke bisicha to go so semo ya flowering eyo to geuchikobo bono das muri lito esingejo amata yo red na mayarenge igoboni bisichi biko chikosoka byonspi make sure the branches the saka singu chisoro soka chire chinyinge na kile saka ngo chiro ko rento keke kuchuko soke litunda no flowers ekiro chuko sokia amauga ya inishuti amauga ninki amauga ninge to keko soka kyanya kungusa ebintu bona chi nchoke chianyara go chisengi ya pollen grains igobona kare chiko chukungusa ebintu ebi ngocha chiri no burwaire gurusire burwaire sikurusi go chiakorento keke chiaye bureta gaiga make sure unyare ko siarira iriogo ni iriogo irio kunyara go siara ni iriogo riri go chigotwara gento koroka zinc litwara gento koroka pollen erinde bono itu flowers echi inchi chikokora gento koroka portion inchi chiko nyara kugwa ese ngiuburwere burware to kwabeta transferred nengi ne njoke gose nebichuni kurwasi gite bigajicha deken pia nto kunyara gutanga chinjoke nyasaho kitongete ibintu biro bituranyare gukora biya bunebichuni igo asense meyo we need kubeka eriogo togo spray dikor kwa is a fungicide dibwate bukana mono bokende dibwate zinc amona boron kokubeka sabo bono gwakoranire pi nesesamo ya flowering bono tuchiense mo iya tokoroka fruiting after yanyarire kubeka bono yabekire ebisicha kware mbiye bigete ebisicha make sure unyare goita bona no tokora gento kora pruning ita litunda lirio kora litabua tinguru egesicha kirike tabua tinguru erindo nyare gotigana egesicha kirike bwate chinguru ekinge ekogera ekerbone egesicha kirike aretire litunda ne litunda kyanyara korete litunda ndibwa tinguru lite tigana litunda bwate gento keke dibwate chinguru awekera kora pruning na method kyo utumia ko prune no you use the scissors utasatumia kuna ile amagasi na tu atumikire kare ngakimwa no nkari tu akabutorere chikawa tumeka magasi ali kiasi nje mbili biko buna bukuri ya magasi na arama etore tali ali abwati stain
nara stainless tumeka magasi ali kubutulira buya litunda ria nyara korekara lirigia igekera okore ingake okora pruning last bodigere de aria sakorete tuki nene ndoki neba kobateye aiga se ese muya litunda ria ona bila irenga kinga ntambe litarama litunda libona nabateye ngente tanga litunda bwente ko strain limanya kwama egento gekokonya litunda di strain no gotema kurita ekiagari likwara liangire kubeke bisicha make sure unayua ngiokora buture enkoro limate bange bakabone ngio buture enkoro erinde bono tunyare kunyora sakas kirikira nyare ku produce likibwate litunda ekene bosa kwa litunda liatirire ligenderete gutira osagiri akira satama litunda linde lyonse libwenta kwanza kubekire ebisicha ekerorire 2 cm or 3 cm. Igodi around 1 meter. That is 1 meter ngati maroche. Abu litunda lilio sinibweta ko yanse kubeke bisicha. Ligweta nigabo in short you are supposed to get likwanga uproot. Dirusio is not fruitful. No ne bukongo tebere. Nando kichakabe. Wansebia. But now ekirore nekibone ndirio bwate embegu etaringia. Ekero nyore tembegere certified erengia ilibweneta kukoba gwiteni na ligweka 1 meter libwenete kukoba yanse kosoka gento kiki ebisicha na kubeka matunda. Engaki ya fruiting nebwento koba sababu obe so much careful. Ano bwente kuligire because bono uri ugo kulenda igentoroche tadi kurumo chaka ntoroche gento. Toroche kende bono kwa hangirorire. Bono gwekira so kora gento kiki okoroche litunda. Igento ke affect litunda mono. No bokendo. Muma etena gusise Italia ntubwa tubokendo borobonge asengi kembule gotwa. Nekere mbule gotwa igobone gento obwente gutumika sana tumeke dio rikoro kona ki amaliyo andonsi ale under the fungicides. Amaliyo ga yale fungicides eminetina nkokonyale kurusyo bokendo. Because akiri ikirenga kiyo ugosangia na amato ansire go change ansire ko yellowish. Ekira answer ko yellowish it affects the fruits because the fruits they were depending on asamato in to feed amone emeri bono wasangina answer okora gento kiki answer go change singi chobokendo igoneta kire automake fungicides ende yonsi mono automake nerore ebugate mo ere somehow powerful muna for example Ridomil Milax na yandi afu no Oshoden na nne bwene to automake osotenic eri bwate arufu erinde bone chiko serero ne chingiti chitwa kwanerete litangani iryogeri indiri go itaraki bichuni mbigo ikange ekeryogeri bwate arufu ere ntindi bichuni byo koyiwa byakorento kiki byatama erinde bone onyare kukonya gento kiki litunda lyao egento kyomoerio ekero gwa kurire bono wakore fruiting litunda lyao na kilibwenta kubalira litunda libwenta kubalira itangani libwenta kuchinchire papo lirore kanire lire piwa ndibaso kutwara any spot ibona litunda eri nere tabwate gento keke litabwate buroire lakini ekero gusanga litunda likirase dibwate bitonto gosibwate some add ukujikukuna litunda kwa muguri liri kongupa igoma yegente getangani kurwa somo linsaria au kuipate the best nutrients itakeire egi yakabire insari burembo ale ngoro na nabate ngete tangani dema kera kware mete okabeka okaparansi liro balia obuya elindo buruire mboru nsari bochiko tara buikase litunda elekera kwache kubeka litunda eliao kuko chikubeka kwamanya kuguliri kongupa ugo chikonda tema kundibuto yomete asenge jo gwatege tubure bagakora gento kike bogaswansari na nabate ngete tangani parents kunsari kero kubegete NPK ya 10-10 ratio ya 10-10 kuikaga buri tunari ira chikosoka lirabia esenge njondo chebano ebiro bya bikendete kumnyoka tubate chidayeka chinge sana bono igatwa tuikire mpaka matunda abaire bono nasa matunda tore asokire ichiro nakyo maite gusino maite chiro ya matunda bono asante nakyo ichiro murigeri narokera kendo kumiri osimekira yonspi oikire rigakirie engakierigesa ngai yakuira matunda ai asante mbia muno moraria echiro ya matunda
tiato kwa nike maine tekoera ichure ya matunda igire nene na matunda aburite ekia buna bona ngatubwate ase company yaito ya Benjack Fresh Farm Limited saizi kama saizi mwenye ataweza kuwa na matunda tuletea hata kilo 1000 tutachukua pora ikwete pest equal what we need. Changamoto maite tubwate gusigari company nchio nyingi gose factory nchio nyingi chio go buchokorosi matunda ya igana tote from that perspective na kibono mugusiore gusigari na kiaranya ko baga access echiro either go countrywide tote beni bono na kimura konyo murimi gusiga sekera moko basomi akarori gasoria chirenga yakwira esenga abantu bagusigari no maite go sekereri nkorororo no na avocado ekero ni gusine bekero kunyere factory kwanza muntu tari kugura avocado avocado chinyare tega. Asante mbia ono moraria asense ya matunda a passion even if for now tumejaribu sisi kama kampuni tumewapea mbegu nisho tumewapea mbegu free of charge atujaripisha tuwaena nechi mbegu especially ni Nyamira County tunapeana kwa groups because we want to change the economy, we want to empower empower abantu baita abasaye baitu bali gusange gari Nyamira batimugete kwa basange ari magena batimugete gose kwa basange no ngari kisi ari sune kali batimugete batabwatikende we give them for now tumeamua kupeana free tunapeana aje lazima moche bune group you register a group under the CPO once you register the group na kwa register group yao e group yeye kwarete certificate yao twamanya chairman n'urori secretary n'urori twamanya kuba amatunda ekere tonyare kuba amatunda aya twabasomia bono gwikabwa amasomo yonsi ibito kora bono litukuri rero kaiga igeko baraisi gukora gento kumanya na kiri tunde bwete gukora gento kiki because we want to change the now the abantu bali bobwate batabwati ikire ndeke tangani wakwana kuchiko kwa nyuma ntra endavu echiro ya amatunda igerenene. The reason why we started amangana yo ko empower our people segusi because to sangete there is no factory. You will not build a factory in Nyamira or Kisii without the raw materials. Na raw materials we have to make first of all. That is the reason why to according to already to ansi to be abantu baitamo ba change kurwe that habit yo kubeka ama yo kubeka chibando gosi yo kubeka mirenga mwe yatokolera amaje kururoje tubeke litunda liranyare kubeka tunyare kutwara chi factory the cold rooms like the way we are doing in Thika, Meru, Nanyuki, and even now we have another one in Ukambani wote because what they have done but to make it the local kiribabwate crop korosibone ki factory nyasa kara tubwatsi abagusi baito abalime baito bagusi bamwe kubwatira litunda lya passion babwaterere litunda lya avocado therefore we can be able to change to the factory in Nyamira and in Kisii so that but what is the market lakini for now because already we don't have the echiro ndara kuna chasi ni utaragenderera umungwana nariga igukum takwanetire tagoteba highly net I'm from Kitutu Chache North Marani oyugari Marani mari how can I access the seedlings obo no yo very interested tutebe na kia konyora bone ere igura cha kuburimi kwa moire chisemi tabu ati watebire ngaba bwente kuja as a group wala ere amekuja mtu binafsi na kiora mwa guide akara igweta go cha kuburimi buno bwega mbia mwana omuraria ekingo chikoteba nkeri na the reason why we encourage abantu baito bachiche in a group because inko chire ko tokonya barubo kabanya ko kora gento kike because na mwanto bago chibuna group tunawapea pump moja sasa akikuja mmoja sasa itafika mahali itakuwa vigumu for the company now to finance them ikubono we really encourage abantu bachi in a group irinde bono nendi banyare ko somania ike urina bago sangine ryo atu abugate indira akoribia bate na kitito gwakere the area manager akore gento kike anyare kutweresa igugu ni kari at least tikababugatane baji chama no abantu batano therefore they come na amatunda as in Nyamira tukona greenhouse ma iko Nyamira we have the nursery in Nyamira specific iko Gesore Gesore yeah
You can get Anganatente. We have one there. We have another one in Gachuba. Gachuba iko pande ukielekea angena kitostokoro kana Kibobo. Guchimosobe to Guchimali. We have another one there. You go, we have trial level best. In Kisi tuko na moja iko pande tunaita Magena. Kwa hiyo we are trying a level best to see that una abantu baito the all of Kisi and Nyamira to convert the abantu baito banyari kutoa matunda ya passion. Nyuma tutarakia sense ya avocado. Yeah. Biamono sana. Biamono kigima umurigereri nga igogendete konyora umurubiri itu asentunda ya kabiri togendete gukwanira gose gosema ni igoro y'uburemi onye kubwate iboririnde gose ase uganeti kube kubuyana Dr. Mbati nabo gutorikira ujumbe asensemo ya Facebook tonyore garibu na Ensoko TV nabo igo ase namba yetu studio eyure 0788666663 0788666663 erindo nyara kuba gukwanira engane yega inche kerondo chenga maite biology kerona nya somete na Dr. Mbati mangana yega irrigation kwa hota ba kwa gira ni maige kirasi akegari miakeria ne biology bono kwa nyara kwa gukongira ni gari pollination chinchoke chiare atakurwari gocha gocha kwanya ne birasi nini lakini arorenga gongonyero maita bantu bari bagatanga inanisaidia wapi bono ndochenga nono boremi bari barenge class barorenga biology badongwa priority agriculture yoka gakorera sigaiga na uko kerokende naki amatunda yaiga gocha afya ya mwanya bantu na nereri yiga nabwate anything good ase mwanya bantu ngaite ntetangani biamono nabwate is rich of vitamin na ndi gintu gya kabiri nkokonyare sana ase umubiri mwanya bantu ekero bwate in short it acts nuke kero muntu gusange abantu bari gusange babwate shida y'ekinengo ekero gutumeka juice yaye is so nutritious in the body of the human being igonda ase kwinika rino ni nkaria abana bari kwa kanyore karuma ite kwa kanyore bana babwa bari bitega ngakire kwa lakini matuka yani shida decades bono gusange nkokonyare kinengo sana lakini singi jibona matuka abantu bari gutumeka matuni ndokero na tima think kere kusibona itura kere kusi mapera tayo mapera matuka babutuire babeke miringa mapera naro umete nona mapera ni ebirangwa tingo cha bileji season afkadero nero ro kawaida igo bono egento nayo tenkeri na ki asiri tunderi ndibwate nutritional value ya igorere and even they recommend kama ingewezekana in every once you take your food before taking your food make sure you take one piece of passion butura ka keigo scoop beka gali na nire ngia sana karokoro gento korke salad kwa makobeka igoro kwa makonya because more igi umubiri woko babia because so umubiri bwo mwonya bantu needs more of vitamin so that umubiri woko rento keke onyare ko generate onyare ko wakibia iga sense ya kutumeka ningi yarasmo asafe mwonya bantu okay biamono kigima biamono sana kerondo chenga ni go tutigarete ne chidaika tutigarete na chine chinge sana chidaika nge isano iga tunya ko batugukura omoroberi yuiga nyego no kwigana kwana ni go gwesemire kigima na ni go gendete gwesemia kubwatikana no boremi erindo nyara ko bago gukina apart from ko bomoremi uringa tigande meiga nkorega oise gukora obonchoreri obuiga gosoboremi nabo igobonchoreri bwa matunda buna kwanyare ko bagokwereru na Dr. Mbati bokonya ko bagokonyore beserinde nga tokunyakorera chinjera chonse ase chidaika ngeberega ningani okunere na asha fakada baturanye kunera nonye kunera ase chidaika isa toiga erinde tomaye kwa togokora omoroberi asante na ndembi ya mono moralia asenge joko togo chiko introduce asha avocado bona the second alternative ebwenta ko basiro bali agusi ni asha avocado this is the best asiki bintu byonse pipi wenta ko bera sensemo yagusi eken enevo gusikuru inga kientangani avocado ko bakiare ngoro lakini bono inga kiachenchiri we need to have egento ge kwa masubwango ya kwa chibesa subwango ni egento kira kwa chibesa subwango igia kabe na avocado
Igente kitanga avocado ko kwa chipesa. Ekero kusimeke avocado inachukua only 2 years. That is 18 months. Kama hii avocado nimeshika kwa mkono imechukua 18 months. Na imekuwa avocado. Kwa hivyo what about kama ungekuwa umepanda shamba yote? Ingekuwa na pesa. How do you plant? Hiyo naona kama ni kitu ambayo inapaswa tuweze kuwa naye katika accession. Kusimeke avocado lazima onyore gento kuruka avocado ya kawaida. Nyore chintetere. Jibuna bono gusia nimbe kitatu baende to usangire chintetere. Chintetere chibeke chianse ko chichaminate. Chintetere chito tuguta chia kawaida. Ekeri chiansire ko chaminate. Chi transfer chibeka ebisakaraimi na maraba. Na kyo kora chintetere chiare ko chaminate. Chirete chibeke amo rigyo bunyansi. Chibekero bunyansi kera marako bakora gento keke. Kwanyago gosikigenda ligiri toke. Litoka matoka ntubata matoka gusi. Beka matoka ali nona ali ngombe mali. Chibeke mali chimumeke. Ekere wa chimumeke chianse ko chaminate. Ekere chianyansire ko chaminate. Ege ndo uchi gukora bono. Chire ochibika sama sakara uburukane tia maraba. Ekere kwa bekire asiri sakara liri giya liri nendisa ini entetere yao. Ekere kwa libekire megalia dianse ko kore reshoot. Ekeri asutire ikire igoro okore gento kora crafting. Kuna aina mbili ya crafting. Na bora lete unyinache in a free form. Na bora anyinache in a slender way so that onyade ku fix the science. And the science na chibwato bakunwake asegusi. Abantu babwate science asegusi n'abantu barabake. Demo na chikuru asensemo ya kari. Eke tayira isura nyor science chuju kutumeka korosikia gento keke avocado ya hash. Mono muna abatumete gaigana ensemo ya Muranga ya Kiambu County, we can be able to get the science from Muranga. Kyo speech kuru Muranga chiachi chato kora gento keke tutwa kora science. Lakini sinjuchira raisi once abantu baito bara amwe nango simeka tuchi avocado ya hash. Mune gitu ansira bono iga in Nyamira County. Ni shoti Nyamira County we have started a project of just planting ash. Abwa stose ensemo ya gesore. We are planning kubeka avocado chiash ikiraje kutumika as kero yomure gusi anyole yash. And that's the second project ambayo tuko nayo. We want to change Nyamira and Kisii County so that to have a food product tunyale utware enseme rengi ya ense rengi ye bwatendagira tebasa komeninga kiri ya kaleta bwatendagira. Iyi avocado yash is profitable gocha somo berengo konyere esingenje ebwato omega 3 avocado ekero gutumika uwezi kuwa na shida ye nkoro because ngokonyere sana se nkoro ngokonyere ku reduce the cholesterol in the body kokea ni amafuta manga sigento keke asomobere ngokonyere asendagira for example omuntu ekera lite iguguta ibone avocado ne bwata ama obya ubonge ekero korento keke ekero osimegete process cyo kugisimeka ne te intambe kinchiri intambe buna passion lakini konyere na kororo bune avocado yego chikume yatiri ya ikiri gorasi nini umanye gusangana yanse koleta kwekunje iriyo ndiro bwento kutumika iriyo bwento kutumika ni iriyo gorigo kokora gento keke iriyo chikokonya tibo nyara gutwara bitono ime ekere yanyare kuru mune nchoke ya rwalire na ne mune kurwara te kuba smooth eke market yegente kitagete avocado ye kokora gento keke ebe kere safi mune komocha ni asini ni tiri safi market ya kokora gento keke itesa market return iwana na chiko kwana abantu baito bale gusi tigabasimeke gento keke cha avocado chiashi asobonge so that we can be able to have even one of the cold room ama a warehouse asi ama ibintu bietu bya avocado cyo kora gento keke chikobekwa na ndekera mukona cha avocado urigere nchira nanyi nacha nimeacha nini kwa tige no tigete egetenye ni tigete nyene tari uko na chira tari uko na cha pyubutore gusuru siage orusipi ekera go kumachani go kurusige ntekyo ogetie galia you have affected the avocado because avocado inasikia kuna kitu imeshikilia bone kwanza ku produce ende to kuire ndagira ororo egento getakore egento getayo igo butura avocado ya obuya beke nsemo ekero kwa rusiri go bono
hata it is recommended in the market. Biamono. Yeah. Biamono sana. Asenge nchondo chenga ebiro byachire chidahika chiro chichabutukire no kwigena kwanenga omurigerere bano kwanyara kuba gwesemia na tugusaba kwabira asenge njo yebiro nto gukikonyara kuba tokugendera lakini yegento ndagusabere Bernard next time bono karura achocha afukado kwa umeguzia jojo wocha erindo nyako bagukubairera asobwagare the process yokusimeka hasha avocado maite kuna ekasumba nero bagoteba chifukade chinchiringi yani lakini kwanyako bagokwereranga echintetere chiri chifukado chiri chiagusi na chichi kuburukani uchiacha cha make this avocado. I think that ira chebe bya kigime kerora choche another time erindo nyako bagukubairera ekero chia burukani una kimoko make mama gocha na final product yacha ko babono this hasha avocado. Kero kende umurigereri ukurigereti gusomoremi ukurigereti ngana kibwate ya mwaire karondo chengo kwa edaike yamo. Asante. Bia mono moralia. Inje kintura chikote yaba abaminto abalime baminto bagusi ne chingongo chonsi kiensi kitwena ina gojo kwana mono to kwana inkirina tigatuteme kuiruburemi unegento kiengecho mono sana na nene tube kuburemi bobe nuburimi bokunyara kokwegento beke muguko tebasa kuba nuburimi ogokora akirwa chigukura ritukuri aho tubwatikire gyose ubegete muguko eke uburimi bwo bwansu eke gwakorera ritukuri kwanyara kugokana na abekire ngento gekyaso muguko gaiga kinyara gokonya nabo kinyara gosomia abana bane nabo ne kinyara kurendera umuchione inji ekire kiracho gukona tukatokore ndokora smart farming na smart farming it depends no mugondo bwate na obuno mugondo musinini kabisa mugondo musinini nabo gorosora ikibesi kiri kinyingi na ikibesi nyo konyera bakabantu bose. Asante sana. Biamono kigima karabano no kwegena nga no nyino musauri okoreta form 4 oreisiko na bakunyako bakwigura matunda yakwira 9 months igo utaraira ne university utaragenda none college kaine kingunga ngokorore kendege keri by the time we wikariri uguchiko join university go college kwanyanga na no bwate kia umaite na bakonyaka bagwakonyere omuibori asense mo yebese na gwikiraga bono murigerere bwensoko no tuguchigukorera omoyari bo morobiri bwiri tikoria rero to wakira ya mono sana kwasoko chora gusanga amona intoko bagwitogaiga na sengenjo kwanyara ko bagotosira na kigwatosira sengenjo gwikaranza nyomba mwao kwanyara ko bagokwene kingorigerere ore TV yao waso asense mo yomutandao abo anene Facebook kwanyara ko bagotorigerere oro na bagogo like na go share link yaito na bari mwanyara kwa mukurika ujumbe tunakushukuru sana bari chama kwani tutanyara kwa batogwetera togosaba okwabera chinga kichinde ndoche tonyara kwa batogwetera makwani aone asengencho ebiro byanyara kwa babiko ba ebike na ndetu abwate amangana mange kurendenga ensokore neyemo ensoko TV nero boroso bomo guse nanje ngo gotenga genda gutwara oborigererio buya kirango gotiga bono onyare ko bagokwego kya nemero biri yaito tigango ndara oncha matunda yaiga Dr. Ombati andetera dara igunga na kiagocha tigara na Yesu gwika ebiro binde.